Thaina mamangayda ningthau panba lepa amada ningthau macha amaga mantri macha amaga marup sanarami. Makhoi ani nongma lamkoiba chatlusi haiduna sagol amam tonglaga pugadauba pochai sing hapchillaga khongsan kirami. Makhoina yamna asongba umang amada chatlingayda numit tasilakpadagi achauba u amagi makhongda yareklasi haiduna changlaga pothakirami. Mantri machadi famthabaga waraduna tumkhirami. Rajkumardi tumninglabasu anau mafam sakhangdaba lam oibana tumningba khangduna tumda khai leirami. Ngaihak leiraga tha tholaktuna umang ado thabal mangalna pungan ngalakhirami. Thabal mangalduda saji amom amana Rajkumar khoina leiriba adomda sajik cha chaduna lakpa ubada Rajkumarna lirum tin paikhatlaga kapke taubada sajiduna hairai. Rajkumar aibu kapna halabdi nang jiba ahum hatpaga soidana manaragani. Aigi pikliba icha anidugi machinchak thiba lakpane aibu hatpigano. Aigi angama pangalna nongma Rajkumargi mateng soidana pangjage. Aibu thajabiyu. Hairakpada Rajkumarna noklaga nangna aigi kari itengbu pangadoribano. Mathamoida khallaga hatti hatpidana saji ado thadokpikirami. Rajkumarna magi marupna hiplibadugi manakta changlaga ngaihak uduna ngaduna uiron taubada maduda leiriba uchi singduna chen chungduna chiknabane sanabane taubaduda langmanbadagi Rajkumarna sauduna makhumdagi thangsangno satoklaga yanduna hatke taubada uchigi luchingmaduna hairai. He Rajkumar aikhoigumba pikhraba jiba mahatpagidamakta karigi aduk yamna sem saribano. Aikhoi yam soikhri. Rajkumargi tumba thugairubase aikhoigi iralni aikhoibu amuktadi ngakpiyo. Hayeng Rajkumargi mathau tari khanba matamda aikhoi lakcharaga Rajkumargi ngam mateng soidana pangjarerage. Hairakpada Rajkumarna khraba jiba nakhoina ai kari iteng pangmngamgadage phare adomakpu nakhoibudi aina hatpiraroige haiduna uchi singado thadokpikirami. Rajkumarna ngai hipthabaga tera kakcheng kharana magi masala kakhalakpa ubada kanthoklaga amuk hipthabada masing thingamdraba tera kakcheng mayamna amuk masada finungda changduna chikti chiktraga khotpa yaw cheduna sanaba yaw tawbaduda Rajkumarna yamna hainarakraduna kakcheng singado hatoke thaurang lakpada kakcheng amakhakna pikhraba khonjelna Rajkumar aikhoibu hatpigano aikhoi soikhre ahanbu oina aikhoibu amuktadi ngakpiyu. Rajkumargi khudong thiba awaba tarak matamda aikhoi sungsoi soidana tengbangjage. Hairakpada Rajkumarna karisu laitraba jiba singsinabu agi kari iteng pangwa ngamgadorbanone khanjanaraga hatti hatokpidana kakcheng singadusu thadokpikirami. Thaudok-singdagi maramda khanjanaringaida nongankhiba khanghaukhidare. Nongan thoirakpaduda Rajkumarna magi marup Mantri Kumarbu haudoklaga amuk sagol tongduna chatkirami. Faina sangna lamsang chatlo matungda makhoina chatliba lambidugi hek mayaida chawkhraba kai amana kundral lambi thatna leirami. Makhoina tanthokpasu ngamlamde kaidunasu chatkiramde. Asum matam haujankhiduna thengjilakpaduda marup ani ado yamna mi pairami. Karigumba mamsilakpa tarabadi soiduna kaisina khudong chaba lauduna makhoibu hatuna chakhibi hai khallingaida tanja aduda kadomdagino saji amomdra laklaga Rajkumar khudong thirkwa matamda mateng pangjage haijakhibado pangjarage hairamlaga kaidagi mamangda khara laptakna kaidubu uhanduna chenbada kaiduna saji dubu tanakhirami. Saji aduna Rajkumar yangna chatpikhro haidana lauduna chenkhirami. Makhoi anisu sagol kana thauduna chatkirami. Khara chatlaga amu samulam satara mukna makhoina chatliba lambidugi oyetta usa wasa thudektuna neidin leiramba aduda hek lanthokduna chatpa ngamdaduna marup ani edo khara laptakna leiraga kari tawsige khanaringaida kadomdagino khangdana
तेरा कक्चिंग म्याम अमा लाक्लगा राजकुमार करिसु नुसा थिबिरुगनु हाइरमलगा सामू सिंह अदुगी मनाक चंखरगा सामू मयामदुगी मनातोन मनुंग ममितना चिंगम होम क्यादा पुकचिक चिकपतुदा सामू सिंह अदो खांगबा ngamdraduna manakta leiriba patuda chongthaduna masa sing ado isingda luptuna khangkirami kakchengi luchingbaduna isingdagi khajiktan phagotuna leiriba samugi maring jumduda tonglaga Rajkumar khudong chalinge da chatpikro haina piklaba khonjelduda hanjin hairakirami Rajkumar su magi marup koloinena yangna sagol thauduna aham ado लांथोखिरमी राजकुमार मंत्री कुमार असुम चटखिदुना निंगथौ पानबा लेपा अमदा यौखिरमी निंगथौदुगी मचानुपी राजकैनागी सेंबर अमा लांगलमी उपांबी अमगी मसा अमदा उमाइबी अमगी मचिंदा यिरुम अमा उमना लैगनी मधु करिगुंबा पोसा अमतना लंखटपा तौदना अमदी उमाइबीदुबु लाव खोंगदना किहंदना यिरुम अदो मतोपता थादा हंदुना काहेन बंगम बनुपादुदा राजकैना बुलहोगदुना पीगनी हाइबगी सेंबरनी सेंबर अदुदा लेबा कयागी मतिक मकुन लेरबा मियोय क्या लाक्तुना सरुप याखिरमी मदुदा कनासु माय पाकपा ngamdabadagi नमक मरु कोकथोकलगा राजकैनागी इलुजनबा इसिंग होलंदुना थमखिरमी सेंबर अदुदा मंत्री कुमारसु सरुप यादुना मरायबा येंगनिंगलमी अदुबु मागी मरुप राजकुमार नदी अदुगुंबा सिंह अदो यावनिंगलमदे अदुबु मंत्री मचाना यामना कन्ना यावनिंगबगी अपामबदो फोंदोलकपदा राजकुमार सु यानिंगदा मंत्री मचाबु सरुक याहनखिरमी अदुबु मरायबक थीबदी फना कन्ना होटनजरबसु माय पाकपा ngamdabadagi पुमनमक अरेंबा तादुना मोर कोकतोक पिरगा राजकैनागी इसिंग होनबा ताखिरमी मंत्री मचाना ममिता मपीताना इसिंग होनबो उरगा मागी मरुप राजकुमार सु थमोय सोकने नुंगाखिरमदे करी तौसीगा हाइबा खंगदना ngauchatnadana leirami nongma राजकैनागी लेलिंग मालिनीदुगा उनदुना करम हाइना मंत्री मचाबु लौथोकपा ngamgadagi हाइ वफम क्या तानाखिरमी मदुदा मालिनीना करिसु पामै लेतबगी वफम फोंदोलकपदा राजकुमार अमुक हेना थमोय कायखिरमी राजकुमारना इंब कायना उखोंग अमदा फमलिंगैदा उची अमना लाखलगा राजकुमारदा करिगे नुसा थीबनो थोइनो वाबिरुगनु अवाबदा मतेंग पांगजगे हाइजखिबनी हौजिकती तंजा चारे करंबा खुदोंथिबा यावरबगे राजकुमार हाइना हंगलकपदा राजकुमारना वारि वाखंग पुंबा लीदुना ताहनखिरमी मदुदा उचीदुना करिसु लैतना यामना लाइना ए राजकुमार मदुगिदी करिसु वाबिरुगनु हेंग इनुंग सोन मंगालकपगा एखोय मफमसि लाक्चगे हाइरमलग उची अदो चटखिरमी राजकुमार वाखल दिखरा नुंगाई अदुबु नुंगनांगबदी कोकलमदे मथंगी नुमिता राजकुमार लेबाकदुगी निंगथौगा उनरगा सेंबर अदुदा सरुक यानिंगबगी अपामबदो फोंदोकलमी मदुदा निंगथौना अयाबा पिरखिरमी पाव अदो मियामना ताखिबदगी उमाइबिना लेरिबा उलदगी लापतकना मियाम तीनबा हौख्रे राजकुमारना उचीगा उनखिबा उखोंगदा चटपदा उची खरना राजकुमार रुंगाइदन लेरमी राजकुमारगा उनरबा मतुंगदा अमुक पंथादना उमाइबिना लेरि मफम अदुदा चटलगे हाइरमलगा उची सिंह अदो मरी मरी चटखिरमी राजकुमारसु निंजिंग मांजिंग तौदुना मफम अदो ताना चटखिरमी निंगथौना चिंगबा लेबाक अंगा मथौ सिंग यावना लेबाक मियाम चोना तिनख्रे उची सिंह अदुना कना उहंदना महम अदो यौरगा खरन उपांबिदुदा खरा अमना मखादा चेन चोंगना सानबा उबदा उमाइबिदुना ममित मना इथक थकना येंगबा हौरक्लमी अमु उची सिंगदुना चिकनादुना लांगबा तारकपदा उमाइबिदो उची चानिंगबगी मिहौबदो फादुना थंबा ngamlaktabadagi machinda umliba yerumdo थादरगा उची फागदौबगी पाइथादुना तानाखिरमी मदुदा येरुमदो लेपाकता तादुना कायखिरमी थौदोक अदो उबदा तिलिबा मियामना हराउदुना नुंगाइबा फोंदोकनखिरमी मतमतुदता राजकुमारना खलखिरमी ओ मागी सिनफामदा माना चाव कनासु अचौ मचा
ꯈꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯅꯦꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯟꯊꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯟꯖꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯨꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ